Frères et sœurs, voici la prière du célibataire s'adressant à son Dieu. Père céleste, je te dis merci pour le don de souffle de vie que tu renouvelles en moi jour et nuit. Je suis témoin de tes bontés et bienfaits perpétuels dans ma vie. Cela prouve que jamais tu ne m'abandonnes. Accepte à l'instant mon offrande de reconnaissance. Je m'approche de toi, Seigneur, avec foi et confiance, car ta parole affirme que tu donnes à ceux qui te demandent et que tu réponds à ceux qui te cherchent. Fort de cela, je me présente à toi parce que je suis devenu l'homme de moi-même. Mon cœur saigne au-dedans de moi. La solitude entend mon âme. Et chaque jour qui passe, une ride de plus s'ajoute à mon existence. Je suis devenu opaque. Sans lumière est mon nom. Voilé est mon surnom. J'ai l'impression, mon Dieu, qu'un cadenas physique et spirituel plane jour après jour sur ma destinée. Échec après échec sur ma vie sentimentale. Échec après échec sur ma vie sentimentale. Malgré mes nombreux efforts. Malgré mes investissements perpétuels pour obtenir une aide qui me corresponde. Mais rien n'y fait. Je raconte toujours désolation et amertume, frustration et rejet, la solitude et ses inconvénients. Je dépéris année après année. Même les simples fourmis marchent deux à deux. En effet, Seigneur, si l'une tombe, l'une relève l'autre. Mais moi, si je tombe, il n'y a point de seconde pour me réconforter. Il n'y a point de seconde pour me tenir la main. Oui, personne pour m'encourager à avancer, ni même pour me relever. De plus, si deux fourmis se couchent ensemble, elles auront chaud. Mais moi, comment pourrais-je me réchauffer tout seul? N'y a-t-il pas un temps pour tout sous le soleil? Un temps pour la jeunesse et un temps pour la maturité? J'ai rêvé de fonder une famille, oui, j'ai rêvé d'épouser une femme. Tel est le souhait de tout homme, car ta parole déclare, celui qui a trouvé une femme a trouvé le bonheur. C'est une faveur qu'il a reçue de l'Éternel. Et cela va de soi pour l'homme et la femme. Oui, j'ai rêvé en tant que femme de me marier et faire la joie de mon mari. D'ailleurs, ta parole déclare, dans Éphésiens, c'est le verset 31, que l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Moi, à qui vais-je m'attacher? Ô Seigneur, avec qui formerai-je une seule chair? Moi aussi. L'homme doit-il demeurer seul? La femme doit-elle demeurer seule? Quelle tristesse semblable à la mort. Chaque nuit, ma couche est baignée de mes larmes et plein d'interrogations enfuient dans mon être. Éternel mon roi, qu'est-ce qui se cache derrière mon célibat chronique? Qu'est-ce qui se cache vraiment derrière mon célibat chronique? Toi qui connais toutes choses, l'invisible et le visible, est-ce mes choix passés qui ne dépendaient point de toi, mon Dieu? Est-ce le fait d'avoir délibérément aimé tel conjoint ou telle conjointe sans t'avoir consulté en premier le problème? Est-ce les désirs de ma chair qui l'emportent à chaque fois? Est-ce le fruit de mon imagination? Est-ce le fait de me conduire moi-même le problème vis-à-vis de ma vie de célibat? Est-ce mes désirs qui faussent toutes les équations, raison pour laquelle tu n'étais jamais glorifié au travers de mes prétendants et prétendantes? Est-ce une main noire? Est-ce une chaîne spirituelle ou des alliances maléfiques qui bloquent mon exaucement? Est-ce un mauvais sort qui m'a été lancé afin de créer confusion, dépression dans ma vie? Est-ce l'œuvre d'un esprit impur, mari de nuit, femme de nuit? Je suis à bout de force et je sollicite ton aide à l'instant. Car ta parole déclare, venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, et vous aurez le repos de vos âmes. Je suis à toi à l'instant éternel, comme la marche d'un soldat fatigué. Je viens auprès de toi trouver du réconfort. Je viens auprès de toi trouver de l'éclairage, car sur mon dos je traîne un lourd fardeau. Le célibat, ami de la solitude. Mes ennemis se rassemblent ensemble et déclarent sans cesse, quand se mariera-t-il? Quand se mariera-t-elle? Je suis sujet aux moqueries et plaisanteries de toutes sortes jour et nuit. Le regard fuyant, je suis obligé de me fondre dans la mêlée, tel un cabri perdu au milieu de nulle part. Éternel mon suprême, prête l'oreille à mes paroles. S'il te plaît, écoute les gémissements de mon cœur, sois attentif à mes cris et plaide pour ma cause. C'est à toi que j'adresse ma plainte, car mon âme est toute troublée. Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit, mon lit est trempé de mes larmes. Il est inondé de mes pleurs. Comment font les autres pour être si heureux, pour se marier, pour avoir des foyers illuminés de grâce et de paix? C'est en toi, Éternel, que je recherche un refuge. Car ta parole déclare, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu, par des supplications et des prières.
Je prends donc autorité ce soir et je déclare avec fermeté que Yeshua Hamashiach a payé le prix sur la croix du calvaire afin de me couvrir de son précieux sang. De son précieux sang qui coule à l'instant à moi, avec pour objectif principal laver mon corps, laver mon esprit et laver mon âme contre tout esprit de célibat, contre tout esprit de solitude, contre toute souillure passée ou présente. Oui, je crois que Yahvé t'a ressuscité des morts, Seigneur mon Dieu. Seigneur est ton nom, Messie est ton nom, forteresse des siècles est ton nom. Et je reçois à l'instant ma portion. Toute alliance, tout mauvais sort est rébobiné à l'instant, brisé, brûlé dans le feu de la géhenne. Je suis et j'abrite le Saint-Esprit en moi, en accord avec 1 Corinthiens 3, le verset 16. Et j'affirme et décrète dans ma vie sentimentale que tout esprit qui se cachait en moi est libéré et restauré. Toute influence satanique libère ma vie. Toute influence satanique libère ma vie. Je délie à présent toute mauvaise langue qui proférait dans le passé que le Mahara ne sera point mon partage. Je délie à présent toute mauvaise langue qui proférait dans le passé que le Mahara ne sera point mon partage. J'annule et j'efface à l'instant, au travers du précieux sang du roi de gloire, Yeshua Hamashiach, toute ordonnance qui me condamnait ma famille et moi, qui nous condamnait au célibat, ma famille, mes frères et sœurs, à présent. Nous pouvons fouler la grâce qui nous a été réservée. À l'instant, je peux affronter l'avenir avec certitude et j'attends avec confiance le congé que tu as prévu pour moi, Seigneur. Aide-moi à trouver mon âme sœur, que désormais je ne me fie plus à l'apparence ni à ma sensibilité pour ce choix qui engage toute ma vie. Que dorénavant ta volonté se fasse et qu'elle soit manifeste en moi. Éclaire-moi jour et nuit sur les différents choix que j'aurai à faire. Et surtout, donne-moi plus de toi et prends plus de moi. Et si je commence à couler dans la mer déchaînée de mes pensées, de mes désirs, de mes passions, affermis-moi par la foi. Affermis ma foi en toi et fixe mes yeux sur toi. Sois ma pleine satisfaction dès maintenant et envoie-moi les personnes dont j'ai besoin pour te suivre, des personnes qui craignent surtout ta parole. Envoie, Éternel mon Dieu, mon roi, les personnes dont j'ai besoin pour te suivre, surtout des personnes qui craignent ta parole. Et si je suis appelé à me marier comme chaque être humain, aide-moi surtout à vivre mes relations amoureuses différemment. Que je puisse aimer véritablement ma femme, en lui disant jour après jour, en lui disant constamment, tu es belle, ma bien-aimée. Oui, que je puisse aimer véritablement mon homme avec amour et respect et que je sois véritablement cette biche amoureuse. Éternel mon Dieu, mon roi. Éternel mon Dieu, mon roi, que seule ta volonté soit manifeste et palpable dans ma vie. Dans ma vie sentimentale, que seule ta volonté soit manifeste et palpable.